I'm not a liar. I'm the liar's girlfriend. Kwabuha lo kunjani? Ngiyaphila. Hayi ungcono mawuphila. Uhlalaphi? Hayi ngihlala endaweni ethize. Ngathi okay. Hayi mhlawumbe mongekho busy mhlawumbe singayisibona. Sesiyathindana. Wangithindisa. What's waiting? Wangena uQueen Loli nunengafi. Yo, nango 2025 mntakaba uQueen Loli ndiyabona uba akafuna ulibaleka, ufuna uba khe sithethe ngaye because uzothi why le comment kwipost kaTirelo on TikTok. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So, abamlibeleyo ke bethunana uQueen Loli laa ntombazana yakhe yakwi-podcast yachaza yona uba seyisuka ndiyazi uba uthandana okanye ithandana okanye yalala noMseleku only to find out ukuthi no Tata Musa Mseleku umpumelelo Mseleku, and then ke wafaka nee-pictures videos ekunye nompumelelo ebhedini bebhizi ke ngento bebhizi yiyo yayinto enkulu ke le Tata Musa Mseleku wade wabheka eJoburg othetha nompumelelo kwacaba ingathi uyabanjwa nobanjwa uQueen Loli andiyazi noba yaphelela phi ke loo nto leyo. So kule post ke kaTirelo leni ibonayo ke kule video ndifaka apha ekuqaleni esithi I'm not the liar, I'm the liar's girlfriend. uLady Londi uye wafaka i-comment ntoni emoji ehlekayo, and then uQueen Loli nanko ke sana eresponda kula comment kaLady Londi. uLady Londi ke upopular kakhulu pha kuFacebook ngoveza izigaxa zabantu. Uthi ke uQueen Loli 2025 we don't tell you ukuthi our man was in my bed just few days ago ngoba wena Londi ubhala ngathi kanti wenza ntoni ngoku akagqiba umxelela. So uzama ugqithisa imessage ke ngoku uQueen Loli kuTirelo ngestyle uba wethu Tirelo mna nompumelelo ke sana sisekule way sisadibana because uzothi uyibhalele ntoni la comment phaa kula post kaTirelo, and ke ngoku iyafana still uyamxela uLady Londi. So ufuna uba uLady Londi ahambe ayothetha ngaye so that azohlala irrelevant. Hayi ke shem noLady Londi wayenza ke lento uQueen Loli ke caca uba ufuna ayenze, wabhala ke kuFacebook wakhe. Hayi ke angena amavuyo kazi amahle athi yeke uTirelo sacinga uba fanele uba nguye nanko ke sana uzawuba sisibhanqa and fanele wazihlekisa wathi I'm not the liar, I'm the liar's girlfriend. Uhleke ngahleki siyayazi laa nto othi uva kabuhlungu ugqiba uact ngathi awuva kabuhlungu. Usebhizi umpumelelo noQueen Loli bangena kabanye bathi nathi sikhe simbone St George's phanga kwaSpa ebhizi efunxa samantombazana okanye ehamba namantombazana phanga uyathanda ukuthi hang around nabantu phaa kungakwi-meter taxis. Niyazithetha iindaba zabantu bethunani. Umntu kofuneka ingathi azithi poporopo kuloo ndawo hamba kuyo sana, otherwise sawubona sesitrenda kuthiwe nanku uMamgobhozi ebethelwa umyeni womntu warawara. Anyways, enkosi kakhulu ngokuthi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo landelayo. Queen Loli inunwe ngafi sana naku 2025 ufuna sithethe ngawe sana sikugubhulule. Bye.